Dve tela so lice v lice, dva brana se ponekogаш, a nokta je okean. Dve tela so lice v lice, dva kamena se ponekogаш, a nokta je pustina. Dve tela so lice v lice, korenja se ponekogаш, v nokta zapleteni. Dve tela so lice v lice, nožovi se ponekogаш, a nokta je molnja, pak. Dve tela so lice v lice, 20 zvezdi što paѓаат во едно празно небо.